Bethunani iphinde izibona sendigaxeleka ku-live on TikTok. Niyamazi mos uMpumelo Mseleko wasoloko ulive ku-TikTok. Ndim ke lowo bendibusy doing umsebenzi wam woba yi-monitoring spirit. Ndibona uba akho nto ndinoyifumana ndingabuya ndizoyincokola kunye nani apha. Nda-invayithwa sana njengoba ndibona apha. Ndaqonda mandiasepte nam ngoba lokhu into eyenzekayo umama kaTirelo ebefowunele uTirelo wathetha nayo ke noMpumelelo bathetha kumnandi. Ndaqonda uba hayibo umama kaTirelo akasahleka kusemandi noMpumelelo inoba ilobolo ibhatelwe nyhani mos. So ndatsho ke mna ke kwi-comments noba uMpumelelo waqomba makandenyuse ndizoyithetha into ebendiyithetha apha kwi-comments apha ku-live. Ndabe kanti ndiyangena ke bethunani. So ndiza nicacisela ke i-background because nizawuva uMpumelelo ethetha mna anizondiva because my phone was screen recording so khayikwazi uthatha eyam i-audio. But basically ke uMpumelelo yewandikhomba at the beginning of the live. Ndamxela ke mna kuMpumelelo uba anaMpumelelo sundikhomba ngoba ndimdala kakhulu umntanam kanti ndiyimoshile ndaxelwa iindaba zam. But isizathu ke soba bendisithi umakaTirelo confirmed uba ilobola ibhatelwe for uTirelo is because bendimva enice kakhulu efowunini kunye noMpumelelo ekubeni koba uTirelo esithi uba abazali bakhe bona abayingenanga yonke laa nto and bamxelema makahlukane noMpumelelo. So inoba ke finally uMpumelelo ke usazenze kakuhle izinto bayi-acceptile ilobola because last season kwakuthe uthi uTirelo zange bavume uyithatha ilobola. Hence ke uAmahle waphele ethathwa kuqala. Khanike nibukele ke nantsi live. Sitengi ma sitengi. Litsogile. Litsogile. Wena utsogile? Ke tsogile sentle hle. Ba tsogile yang go kae? Batsoge hantle. Okay, ra leboga hle. Yebo ma. Ya ra leboga le nna ke le tlhola fela. Ke le tlhola. O tsogile mme ka fo. Ke ra mme se go fo. It's mama go ikatla re tla go founa. Relive. Mamgobhozi. Umbona umuntu seno. Ngeke azangena. Mina nomamgobhozi. Moloyeni, uthi moloyeni. uMaTirelo befuna ungibuza ukuthi ngilive yini. Uqonda ukuthi bengakaze ngikhulume noMaTirelo umnyaka emingaka lo muntu senomzukulu ngami nje. Yini lobola mamgobhozi? Hayibo mamgobhozi wena unezindaba ngempela. Hayi uMamgobhozi ngempela uze ukwenzakalani? Ngikuzwa kahle mamgobhozi. Mana leli gama leli walithola vele yazi hayi bandla walithola leli gama walithola kanjani leli gama leli? Yeke lento umdala ke manje yeke lento. Mamgobhozi labo bama laba bafukayo bame ngamagawuni emnyango. Kusho wena. Simile ezwini lakho. Umama la omalapha ocingweni athi ayimani wesihlobo. Seke wezwa ukuthi hey uthi ngoxoxela. Umkhwenyana phela walokhuzana. Unenye ingane wenye indawo. Usegoli. Hawu unenye ingane egoli cabanga ayikhulisayo lapho unomndeni wakhe. Yambona ukuthi uMamgobhozi ngempela lo. Hayi mamgobhozi. Ngegawuni epink engawasha. Hayi mamgobhozi kona mhlawumbe uyasondela kodwa hayi akalungi mamgobhozi. Uyasondela kodwa akalungi. Cha we mamgobhozi. Lalela. Kufanele lento siyiyeke manje ukugobhoza. Shame Nkosi yami. Umdala manje. Umdala manje mamgobhozi. Iyeke lento. Hayi retire mfethu. Umdala manje. Akahamba uapply pension uzothola imali khona ayeke le. Ikhona ipension yokugobhoza? Mamgobhozi siyakukhuza phela siyakuthanda shame Nkosi yami yazi. Uzobuka konjani wena uzobuka konjani? Hawu shembe. Hayi kulungile bye bye mamgobhozi hayi. Nangomso. Sure. Ngikhuphe kule nto.
ehlule bafethu ngizamile umkhuza nibonile nani uthi ngizamile ukukhuluma naye ngimkhuza. Uxolweni ke uba ningakhange nikwazi uva mna babethini commentary yam ngoba kaloku bendi-screen recorder kwangale fowuni, so ifowuni ayikwazi uscreen recorder and then ithathe nale yakho i-audio because yile uthetha ngayo nabo bantu ulive nabo, I think, yeah. So khandikwazi ke ukuba mna ndingayifumani yami i-audio. I apologize ngaloo nto leyo, but akho nto ingako wethu. Hayi kakho ndaba zintshantizana zobethuna njengoba naniva ke behambe njani i-live noMpumelelo, and obviously ke i-reality TV show yabo yaqala namhlanje izingane zesithembu at 8 o'clock kuMzansi Magic DSTV channel 161. So kuthiwa ke bethunani xa ndisithi ndimdala ngoba kaloku bathi bahamba ngelizwi lam ndithe makangandikhombi ndimdala, babamba loo nto leyo bathi mandiyeke ke into yoba ngumamgobhozi ndithathe i-retirement. But anyways ke njengoba ndisitsho bethunani uba uTirelo ke ubonakala onwabile kakhulu noMpumelelo, and uMpumelelo lo simbona incokolo nomakaTirelo, and bekhe sabona kwitrailer umntu onxibe bungathi uyocelwa kwacaba ingathi nguTirelo, so noTirelo ulotyoliwe. So la conversation yakhe ke nomamakhe njengoba ndiyifakile apha nanayiva iyandixelela uba hayi izinto noko noba zirayithi between them, because last season bethunani uba niyakhumbula kwakuthethwa nangezinto zoba uMpumelelo akakhuphi imali for umntana kwi-medical aid xa kukho ii-co-payments ezifunekayo, umakaTirelo abaniki istatement aphela uTirelo ebhatala ngokwakhe loo mali, uMpumelelo akaqalisi. So ke siyayazi ke ba uMpumelelo ulungisile izinto evinye uVuyokazi watsho wathi hayi ngoku bayasebenzisana ukhulisa abantwana. So I guess ke nakulantuka usinga ke futhi ngoku izinto zitshintshile, usinga uhlala kunye nomayeni, so ukulo Mpumelelo asazi ke amahle ba ithini into ngoba naye ikhona ipost ebekhe wayenza, and I think ndayenza ivideo ngento yomntu ongaphiyo imali. So saqomba ke thina ke nobubhekisa kuMpumelelo bethunani. So asiyazi uba kwenzeka ntoni ke ngoba amahle besifile uba unomntana omncinci. So I hope izinto noba zihamba kakuhle ke naphakathi kwabo, but ke asiboni into kaMpumelelo ekunye noAmahle on social media. uMpumelelo simbona elive yedwa okanye njengoba simbona ngoku elive kunye noNomtiritiri. Anyways khanikhenisho ke nina ke uba nicinga ntoni ngale video, and are you looking forward to izingane zesithembu ngoba kule season kukhangeleka ngathi kuninzi abazasinika kona. Siyabona olwandle nabo ayeza ama-girlfriend abo, and then siyabona ke uba noSnake ngulo siyazi uba uSnake hlezi waba ne-content naye shem. Then ke sawuva ke koAbongo noMpilo uba kwenzeka ntoni. uAbongo naye izawuba khona idrama, but sizawuthetha ngayo kwivideo ehamba yodwa. Anyways, yeah, andingomntu wethu wenzayo i-lives, and I hesitated. I didn't want to join the live, but I was like, hayi wethu, why not? So ndangena ke, yeah, but ke bendithetha ezi zinto nizaziyo. uMamgobhozi yanibona kwivideo elandelayo. Bye.